Mae Olwen a'i theulu yn ffermio rhwng bydd Gilert a Phorth Madog. Enw fi ydi Olwen Ford. Dwi'n ffermio yn Llanfrothen. Ac ar y soffa mae Llinos y ferch a Julian y gwr. Da ni'n ffermio Gwartheg beef a Defaid. Mae Llinos yn godro lawr yn Mae Olwen. 250 neu rhywbeth mae'n godro. Dipyn o newid. Dwi'n trio bod adref bob yn ail penwythnos, ond mae'n dibynnu be sy'n mynd mlaen. Os dwi'n mynd allan, na i'n dod adre, neu os mae mam angen fi ddod adre i gneifio neu rhywbeth, neu ddod adre wedyn. Dwi wedi ffermio ers gadael ysgol, ond dwi'n drydanwr rwan. Mae'n hoffi hen beriana. So mae gennym fo ambell i hen injan oil. A pan dwi'n dweud ambell niferus ydy hwnnw. A mae'n ein da am drwsio tractor. Hi fel arfer sy'n torri'r peiriannau. Ddoe, nath i dorri yr mower, tractor mrawd, yr mower eto, a mae wedi torri fo eto heddiw. Dwi'n siŵr bod Llinos yn gystadleuol ofnadwy. Mae hi yn ffermwyr ifanc ac yn trio bob math o bethau. So mae'n bod na rhyw elfen yn fan'na. Dwi'n dangos heffrod fi. Mae'r un wen mae hi wedi dod o'r Alban, fatha present penblwydd pan o'n i'n 16. Dwi'n licio ennill. Sai o'n da ofnadwy cael ennill. So Llinos wrth i bod efo'r pick-up. Siawns da os da ni'n gweithio efo'n gilydd, ond jyst rhaid ni weld sut mae'n mynd. Dwi edrych ymlaen yn ennill y trwc fi efo.